นมัสการพระองค์จักสมมัสการไฟมคุมรัตนตรัยพุทธทัวนังประสงค์ได้สกะได้จิตตาสมไฟมคุมพระองค์ตรัยสงวัดโพธิรังสัยลึกรู้วัดโพธิรังสัยนะก็เป็นวัดที่รังสัยบ่นั่นไงกะนาปุญจักร ព្រះអង្គមានព្រះអង្គគ្រូមនីបាឡោជួនកកដាមុនជាធិបតីសម្ដែងពធទេសនាក្នុងកម្មវិធីបុណ្យតេខណានុពទានវេនទី31គឺគេព្រះញាណកតធម្មសេមុនវិនិយៈសង្វរោជាព្រះអនុគុណណាអតិត្រអនុគុណ ដោយដឹកនាំលោកគ្រូទេសាចារ្យពុទ្ធិសិទ្ធមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកញាតិញោមទាំងអស់គ្នាក៏បានជួយមកចូលរួមស្ដាប់ធម្មទេសនាអង្គគ្រូមនីបាឡោមុនមកពីឆ្ងាយពីតកែវផ្លូវប្របាកផងផ្លូវជាតិលេខ2ទៅធ្វើបានមកគោរពផ្វាយមង្គម ចំពោះប្រសពបានបូជាជីវិតសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាបណ្ដុះបណ្ដាលប្រសង់ដើម្បីទ្រទ្រង់ពុទ្ធសាសនាឲ្យបានយូរវែងហើយបានកើតសាលាបាលីប្រសង់រៀនសូត្រជា គ្រឹះនៃពុទ្ធសាសនាឲ្យបានរឹងមាំអញ្ចឹងញាតិញោមមានសេចក្តីជ្រះថ្លាចំពោះការលះបង់របស់ប្រសពដែលព្យាយាមលះបង់នៅសេចក្តីត្រេកត្រអាលក្នុង ភេទជីករាវាជាកម្មគុណណាពិបាកណាញាតិញោមណានឹងហើយមិនមែនស្រួលទេមិនស្រួលក្នុងការគ្រប់គ្រងចិត្តគ្រប់គ្រងខ្លួនហ្នឹងទេខ្ញុំកណានឹងបានសួរព្រះអង្គគ្រូជួនកកដានតិចទៀតប៉ុន្តែរំលឹករឿងហ្នឹងនឹកឃើញរៀនវិសុទ្ធិមគ្គប្រកមិញនិយាយពីរឿង តបមួយនោះកូនសម្លាញ់នឹងឈឺតែឈឺដូចថាត្រូវថ្នាំពឹសហ្នឹងឯងមិនដឹងធ្វើម៉េចសុំឲ្យលោកតបជួយឲ្យលោកតបមិនដឹងជួយធ្វើម៉េចបើខ្លួនឯងមិនចេះថ្នាំហងអញ្ចឹងក៏ប្រកាសនៅសច្ចវិជ្ជាហ្នឹងហើយប្រកាសសច្ចវិជ្ជាតបហ្នឹងប្រកាសថា អាត្មាមកបួសច្រើនឆ្នាំហើយ 50 ឆ្នាំហើយប៉ុន្តែដែលសបាយនឹងបួសបានតាមអាទិត្យគត់ហើយតែពីនឹងមកអត់សុខចង់តែសឹកដោយសច្ចវិជ្ជានេះសូមឲ្យកូននេះជាផុតពីជំងឺរោគាពីតសច្ចវិជ្ជាហ្នឹងមិនមែនគិតតែពីល្អណាលោកគ្រូយល់កកដាប៉ុន្តែជាការពិត ថាលោកតាបោះហ្នឹងគាត់បួសហើយសបាយបួសតែ7ថ្ងៃហើយក្រៅពីហ្នឹងអត់សក់ចង់តែសក់ប៉ុនទ្រាំអត់សក់ទេដោយសច្ចវិជ្ជានេះសូមឲ្យមួយប្រុសនេះបានជាផុតពីរោគាពីតហ្នឹងរៀងស្វះមកវិញណាកូនហ្នឹងសច្ចវិជ្ជាបានភរិយា ត្រូវជាម្ដាយរបស់កូនហ្នឹងប្រកាសសច្ចវិជ្ជាដែរថាខ្ញុំសូមប្រកាសសច្ចវិជ្ជាដែរខ្ញុំការជាមួយប្តីនេះខ្ញុំមានស្រឡាញ់អីទេមើលមុខឃើញដូចពស់ហ្នឹងអត់ស្រឡាញ់អីសោះហ្មងប៉ុន្តែសារម៉ែឪប្រខំណាបានចេះតែការទៅហ្នឹងដោយសច្ចវិជ្ជានេះសូមឲ្យកូនបានជាពីជំងឺបានដឹងខ្លួនប្រះប្រះមកហើយ ឪពុកហ្នឹងក៏អញ្ចឹងសច្ចវិជ្ជាហ្នឹងមិនប្រកាសតែថាខ្លួនឯងលះបង់ហ្នឹងមិន
mình ban bằng hai ở kế từng đó bên nâng sông mà ca sạch cha bỏ này thiên để nhầm cả nà lược màu nâng trong khỏi đất cô nâng cổ nhẹ đằng luôn màu bình màu rồi cầm lăng này sạch cha bỏ này thiên tù ông lục tạp bọc và cô thì sát phong nâng ở phục mà đài nâng phong trong ai và ông cụ chôn cả các đà người muốn chui à thì bài bị quân và song nâng và ba mấy tớ chỉ bị xét lục ông cụ nâng chỉ mê vuột và song chả ông nâng à từ tu rập rồng ca lục ba tăng mơ kê phong tăng mơ cụ này phong nè hay và song đại nom ở ban chỉ ti của rốc chỉ ti bôi chia rồi bọc quật bò sạt nó ngà miền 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 ấy để thưa ở quật bò để sạt nó cua từ cái rốc bôi chia phải cùng chúng cua và song chỉ song cả rập tận nặng chỉ song khang xả ra năng cái cha mỹ sôm đào và song chỉ ti bưng ti lực nó ngà miền quân ấy nom ở cái ban và song năng chỉ ti bưng ti lực cái nà sôm mà rập tận nề quân cha và ông kru ni môn à thì bài tỏ tơ sôm an mô tận nề nè mặt thổ ra tận nát tây sắc nhom prakarana sam namaska chum phật bây này praktrai rót đạo sĩ đại group chiratla sab ka tam phuong sam namaska chum phật pram guru vajrapanyao ku suphep chia pram ha thế rẽ nề về liệt cả ni đạo sĩ đại group các trai nâng namaska bài bổng cung chung phu pra mân trai song pra kuru cha di ka pra thê rea kru pra ong chia bì xe xong lâm on kai bài bổng cung chung phu pra sop pra nhiên kat tệ thom xe môn vị ni yat sang và rao pra chia gà nạc nạc kê tử yô nâng chia tay tạc ព្រះគ្រូអនុគុណស្រុកពីមរនឹងជាបជារិកាវត្តពោធិរាំងសីឃុំបាបោបាបោស្រុកពីមរខេត្តត្រៃវែងដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមចម្រើនពរញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជាពិសេស โยมๆแต่มาปีสารณบริจมีลูกครูเตสัจจาโพวิสัทธ์ไอ้ลูกครูบัณฑิตดอกดมสักอหายสักอหายบ่จํารานปอญาติโยมจนอกเชิงบวชปลัยเด้โยมเอ้ย โพธิเรียงไสหาปลัยบ่มาคลอบมาบ้านม่องเด้โดยกะนั้นเทศนาบ่นไอ้เด้บรรพชนบรรพชนลูกครูนั้นเด้ดังมานชนามไอ้เด้ภิกษุบาดไอ้บ่ឥឡូវបានឱកាសពីព្រះមហាធេរៈ đây lục lực lớn ông tí quân sầm bát rồi bao bệ sang cái đôi chia bệ sang miền quân sầm bát bộc cái lực lẹ cả nặng giang đôi mà đấy sầm cua từ đó quân từ bờ để sát chia thà nông bộc quân từ sát sơn à đôi nực nông ngày nay chứng ngày tì sầm sầm bay ai này ngày sai 37 hay này cá tự tuôn bệnh này cho thóp rồi bóc toàn cừu xe môn nâng hãy thuê ai phút bọt sát sẽ quân cực tổng o tự ti để bàn mốc cực thoại bằng cung chỉ đẹp là bò để cha cầm lăng cài chất đầm bấy bán cực nơi quân rồi bóc bệnh cừu để lốt bàn tự tuôn bệnh này cho thóp bà nhà hà rương bà sống bà kịch bì
phơ khuôn ở xong cua tờ đo ca chết là rồi bọc cô tờ bò tờ sát ca na nỉ dây tư về ai miền bạc miền bò miền lơ miền khoa miền thử chất miền khóc bật tây khai chẳng đó nè nhũ bánh tay nỉ dây bị rưỡng sạch chạc hiệp bật của con đối bọn cổ cô sự phiệp lực làm bánh bánh ta chênh bị sạch chạm về trà nè này bà tha ọt sở lãnh bà đấy ọt sở lãnh nè mò bà tha mình miền mầm non chỉ đạt là nông bố cứ đời sạch chạm về trà nên là mong ở hữu bất đăng chẳng chỉ vết lột sóng để thơ ở bốt bò để sạch chỉ đạt là toa tệ tăng nơi chia đồng lây lột sóng đồng lấy bệ sẵn bà mình chân tế bà rời sát ở trẻ thả tế đừng đích hào tha đồng lấy bệ sẵn nè chôn bùa còn mình men chết tay chôn một bùa đời mình miên ốc bạc này say tế sất tờ miên ốc bạc này say hay bàn chôn một bùa mình men chết tay nó khơi chọn bùa nó khơi chọn bùa mẹ này sất tờ miên ốc bạc này say để cha bà lấy miền bà sạc mình chấm ọt ọc bạc này say riêng bà lấy tế riêng mình chết tế hãy tầm miền ọc bạc này say riêng bà lấy cứ đại tớ đang ở trẻ lục xong chẳng đấy bà ọc bạc này say này cá sang phụ mình miền tế bù hoạt chênh tế hãy bà miền ọc bạc này say trâm tế bù mà cả lẹp mà cả nạc tế ọt thở tế ở trời tạm ở vấy đầy dưỡng trong bàn tê thái chia và sáng để cua chỉ tí chứ đẹp là ở lâu dừng mơ cạch ca nghe và sáng miên cạch ca nghe bày giảng nâng tạm trẻ vì nấy lục thành chấn miên cạch ca nghe bày giảng ca nghe lục xong mà ca nghe tí mối riêng riêng trong riêng ấy khang vị bác sở na thở rẹ cả đấy còn thẻ thở rẹ cả đấy cứ trở tới riêng cái ca tìm mùi nè tìm bì bạc đệ bản thế nè riêng hay bạc đệ bản cái ca lục sóng riêng hay bạc đệ bản bạc đệ bản xong cua tờ ta mà vấy được luôn ấy bạc đệ bản bản tìm bấy bình dưới bạc nhiệt nhôm vinh bà hai anh cũng riêng chôn nhiệt nhôm vinh nắng cạnh ca nghe lục sóng mên phần lắm ăn mên ca nghe tê tê mẹ phần lắm ai riêng khuôn ai ba đề bát khuôn ai hỡi phải dốt ráp nhiệt nhôm rồi ơi trẻ đang ở dốt tròn ná thơ tơ khó tròn ná thơ tơ trời nắng chía lẹ khả năng vì xe cạnh ca lộ sáng để bán sang nụ hời chả lấy thơ rằng mấy đầm bây giờ nhiệt nhôm chỉ đẹp thả cài chỉ đẹp thả ní việc toàn tệ khuôn ai chỉ lộ sáng nắng tăng được nóng đầm lấy chỉ lộ sáng rẻ xa mà xăm phút khai mùi nó để đề bỏ ông riêng tứ nì môn bần ở bàn miền bà non chia bạch cha xa mà nặng nên môn tớ sắp tay khmênh cái điết cái trái nông nè, niềng tia đi ca cái điết cái trái nông trăm rồi nè mà đó là cái lấy bà xa mà xa mà thấy ớt chết ra cho mọi bà ông tì bánh đế bà ông trả tớ non mà nia là non chọn chan nôm đăng đấy phải chọn bọn và là kì mình bọc kênh phong mà này chắn bàn tay cũng phây tịch tiết bà đẹp cà sập bạc nâng bị khổ xong trăm rồi ông đừng cào nâng phụ nâng quát bọc kênh hai rồi thế nế chân niềm tia thì cà trăm rồi nâng có dốc à cái trái nôm nâng tới bọc kênh bà đẹp cà sập bạc nâng bà đẹp bị khổ xong trăm rồi ông chân bà này đã bị khách xong bây tới bà bút tay mà đó bốn nâu chanh bà xong thiệt thầy nế nhủ mình mà vô bà bút mà phía thiệt mới bà xong nè bà đâm bà bút bà khách bốn lốt nâu tiếp chiên bà xong bà rùa
Cả nam mà nu khơi bờ sông bạc bạc sệt thía nè, chè đẹp lá nè, đó chè đẹp lá để khơi ế để giặt bát bờ sông rốm rồi bó bờ sông cướp ong sực cốt sực côn trầm trâu lõ bờ sá thơ ấy cả chết chè đẹp lá niềng niềng tê rì ca mình mình nó có bậc kê nôm tư bờ ca sập bạc tư bị khâu sông tư ấy bôn rồi bó bờ ca sập bạc thong chẳng tới bán chan hô hai chẳng tới chả lấy dừng dây rừng dương sập ngày vinh nhung tê khla bậc cô môi chùm nôn chia lục xong nó mấn thuê khuôn anh ơi về xong chia lục xong thỏ hãy tìm tí ở kê chia đẹp thai dạng mạch mẹ nế nhìn nhìn ông nhìn nhìn ông nhìn nhìn ông nhìn nhìn ông tiên tia chết thà chẳng mấy bà khuôn anh chia lục sáng mình đang đặt khuôn anh chia lục sáng thọ à dù tới việc bắt chùm nứa việc bắt ca chết thà hay cái nào khóc cái ca nghe để lực lang mà bây giờ mình đi bắt bóng sự thi chết thà buồn mình phải riêng sâu thế này buồn mình riêng không phải cái ca thì môi đang ở riêng tầng xuống ăn men ban riêng sốt thò vì nay ở chỗ bác riêng là trầm thò sốt môn thò chăn hay chóc riêng cha cả tha rồi à cha cả tha thường bao giờ hôm cho ông đây rồi này nè nhôm nhôm hột mà triệt bậc cai là phụ nông bậc cai là phụ nông bậc cai thầm mấy bạn bà cái thầy tế tăng bị tròn bò nâng móc lăng móng nhóm chọc bố lên chọc bố tiết cả là tròn bò nâng đáy covid lên miên lỡ tờ chuyển chẳng mà bị ấy riêng nó vừa khó vì mình bà đi giặt để thoa vây để dân thử riêng hãy đà hãy dân tôi bởi dốt phép nhìn nhóm nhà mày à lỡ chờ nói tịt bay à, thầm ai lực làm mình thà càng nghe lục xong tịt bay bởi dốt nhìn nhóm mình trạp nhìn nhóm mình tạp thà mệnh bậc luôn anh chê là thô sột muốn thô chán thấy cha cả thà chẳng mà thà mà thà dây khác gồm sâu bình chật nẹ đợt tí để lúc nên chẳng nói nắp bần tế đôi sạch chạm vì chà dây chẳng từ ta là dương tôi phép nhìn nhóm mệnh nhìn nhóm mộ mơ khai mơ ngay cả nà thâu nên bị thi cầm tiệc rồi có hút tiệt tranh thời tiệt mây thì con chui mơ thì mơ mệt mà mệt trâu đặng ngày ná khai ná lộ che hẳn nắng lộ mơ nằng tân tân bia lộ mình bán sửa sai cho nói nằng hay dương bị dối phép nhận vô mặt ca hơn ta bị dối đạch liệp bà po bàn tay giờ nay dân thử vô ta tư riêng bố riêng chà chà có thai chăng bố riêng riêng là nông riêng là ơ mẹn riêng là à thưa nông tê thô vì nây xây xây đầy dương thử tha chung ngon lây riêng riêng hai bạc đẹp bạc cho nói tì bi ở vây để thông ngôn là nhiệt nhôm chỉ đẹp là nóng bạc đẹp bạc chơi bạc chê hay mình phóng bạc đẹp bạc dây ở nhiệt nhôm sẽ đập chỉ đặt thla ở nhiệt nhôm chỉ đặt thla vào nhôm chỗ vọt chỉ đặt thla nó nhôm nó cửa rốt thoại hình công và xong chỉ đặt thla bắt đầu khuôn anh nâng đẹp nẹ đây là dây nó mình prom bà đẹp bạn bởi hía sẽ là chắn mình đang bàn thoại hình công phía phỏ mình thoại hình công phía hay mình bàn sống át sẽ là chắn này bởi hía đang tiện nó đang giết cận mệnh hãy nhiệt nhôm thoại anh cung phía nhôm à thoại anh cung bà xong cửa đốt bà xong á ăn cay cho vật hộp phía hộp phía ở xuống bố là mà xong lại anh đang vừa xong cua đã đo nhiệt nhôm cửa đốt giang đôi mà đầy thế này nhiệt nhôm mùi tiết xong may tùm nơp ni để thôi nhiệt nhôm bạch bằng sự thía đôi bộ quan rồi bỏ sầm cung Facebook ở đứa TikTok xây xây đâu mà có cốt nè
Khi ở ban hiện sâu, khi mình đang ta thử thường mấy buồn mà cho mà cha cụ ở cha bọc luôn nó mình ban prap của cụ ở cha nó ở hiện đại hiện giờ cha cả thai cho bọc vào hôm đấy chẳng tới buồn mà cho mà cái này nó ban tu sạp lõ nó họ bình đầy giờ thời chê nhận nhau giờ thời chê sẽ thời chân hay sẽ là cù mục á sẽ là triền tạm kỳ thế nè và man ông nâng trên tức tu ở nông sùng cúng Facebook sùng cúng TikTok nâng khôi đó kê nè riền sâu kê nè lo lo kê đi lo mà cùi lục sòng thế nè nhận nhau hay ở nhận nhau chưa làm mấy bậc luôn anh hà lê lơ đội lan là lục lê chẳng hạn mẹ nè nhận nhau mẹn mẹn hãy mùi tiết miên tu được sắp là ô miên à xây hiến khoán bao tinh nó phải nghe nhiệt nhau mà nè út nhiệt nhau mà căn tu sắp sẽ chê alo đập bay pro nhóm sẽ tình chẳng ạ nhiệt nhóm pra tu sắp mình bán tầm lại bà hai nâng nẹ mà út nâng phong à tham ăn mình tha khuôn anh tê lục khu ăn na cả đói men à là o để thử lược nó ngay kịp kem xong đấy sọc chân đặt lược ấy chẳng ăn nước chẳng lược còn oi cái thai nó vẫn lôi pê nhá này mẹ đấy nhận được đó là chân chân á lược không nhận được lược nữa anh ấy anh này mui này này buồn này làm cái gì đó sự thi nhiệt nhóm không bà kênh giấc ai nhảy này mà ụt hay nà nà này ôi khôi khuôn ai nâng hay dương thử sở may á ta khôi ai mùi á này khôi đó kê khổ khăn đúng không ạ mà bu mà xa xa nam đô lăng khôi đúng không mẹ này nhảy nhóm khôi đúng không ạ hay thôi nhảy nhóm chứ đẹp làm ấy thơ môi tiên rương bình dưa lạc nhiệt nhóm mình cách ca tị bày bây giờ là mấy chỗ tiêu thật địch quân cái ná xong xua địch quân ngồi mất mấy bàn mà chô quát cái ôi thoai cùng cùng bay đón địch quân cho mà thoai buôn đón ba bởi hót cho mà thoai trăm đón ba bởi hót rồi bọt khúc bấy mấy tớ địch quân đó là lúc mình đang thật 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 gì dây thầm mấy thế địch quân ở nhô mặt đắng này bay nâng á bụt thô bất thò mô bất sàng khô bật bụt thô bác thò mô bác sàng khô bạc nhiều ngày thoải anh cốm hay dựa đai chút mô dụng lá mì được sọ bạc đó đấy sọp lo lo tôi lấy trả thấu điện chênh đã bay nắng ngày dân tôi phải vô phải thầm ấy nhôm đời vô tới tầm lọt nhiệt nhôm dựa đai mà vót kênh hàn lốt vế giàn cánh liền sẵn từ tiền bình ngày sớm mà tiết á từ kênh lốp sầm sớm từ kênh hàn lốp hai liền sẽ tiền bình nhôm căn xa xa nà và mãn xa nắm ê tạm bì chữ đồn chữ ta mò chả lỡ nhôm vô lấy khlác một bì bật thổ ê đặt ngay vào giang cánh chê giang cánh chê mấy bạn chê máu xôn hổn tùm lóp ấp đăng ta thở xua nè nè ờ ồ tì hoa thầy dựng cho lấy lưu kỳ thầy bà kê này hàn lốt tùm qua lấy vinh đạch bán ấy bà bà kê này hai đời chơi nhỏ anh đang thở xua xua nè nè xua lột mong lắm nè đầm bay ấy lột miên ở các phế áp tùm dư bằng hai cho bà lột ạch chê tầm lót nhiệt nhôm nó chương bọn chẳng thằng ọ mên ná săn tình yêu thô su thôi thằng ọ lô con đá phải áp chăn hay bọc chăn hay bọc sốt môn sốt đây ná chăm bọn ná lô ná một tên mà nó sạp tiết bọc bọc ấy thơ ơi xa xa nà rị đòi xác luôn ai nín dây đời xa bọn khủ xua chẳng ấy nhóm nát nông miên hướng chỗ ná dây hướng lắm nô tần tay về bởi lý dương mình nói khó chả hay môi tiết tiêm tiêu ai bà sạc tổ rục
Bạn ta rộp an nhôm thô, bong thô, mày thô, ừ thô. Sơ ta, khu này bắt tầm lấy lục xong đồng bấy ở kia sở lành. Nè, nhôm bằng sơ bà ru hơi tỏ mạch. Nhôm mạch, nhôm mạch. Thì khá bà là tầng áo hào ấy, hào kia sở mạch. Anh đang về tầm lấy khu này bình chân. Hay ở kia cửa rộp mấy. Tôi dương ai bà sọ, o bà sọ, anh em anh o bà sọ. Tớ bàn liếp sẽ cả rạ. Khó nó khó nông thằng ba bà thô phải ám. Khó nó khó nông, anh ấy sẽ nằm phải mùi. Khó thằng o. Ai bà o bà sọ, anh em anh o. Kê miên lan là o, kê miên trọp sầm bát kê chê ra ơn ai. Nhìn ấy rộp an kê, nế. Hãy đặt hương ai dê lục xong đó. Mấy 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 cùng gì. Bạn gì thì xa lô có bán ấy. Bầm chê ấy có tam ná tới nhau, dê ấy dê tới nhau. Nhưng mẹ bàn ấy nha mấy mẹ mò nâng mẹ. Ủa, bật chết mẹ mốt. Mẹ anh thấy nhộn. Mà vậy phải là trư lưu cái hào chứ trư. Phải dừng đăng thay cái bán dừng. Cả kích không chết đấy. Lớn dây chẳng dây đặt online chẳng đầm đầm ngọt này. Còn ấy hay sốc chết ở kê cửa rốt mấy. Tùm lấy khuôn ấy cho kê cửa rốt. Tại khuôn này, ạ đang đặt khuôn này chứ. Lục xong năng lực điện mạnh. À lời nhôm sẽ nói vào khu đời xã ấy. Bồ chìa sạch ná. Cổ rục thô á. Miền sạch cồn chả ấn. Hãy sẽ đai. Xong khẹo bồ chìa mà hạ thần nàng cả. Bồ chìa và xong miền trọc thun. Xong rạp dưỡng. Đời xã. Cả cổ rục cả bồ chìa cả vôn tía. Phật đó là màu vinh nữ. Khu có ba lần bảnh nhà. Sự mẹp dương. Sự đập tầng thô và dương tầng dương. Ở dương. Cái này nà. Bánh hà khổ xa. Cái này nà. Bánh hà bị bắt lâu chết. Cái này nà tư. Để thơ ơi. Đồng nọ sài chỉ vết. Sự đô. Lúc phải hợp dương chăng. Vì sự bố đời thôn thiên đúng không ạ. Tế đời dương. Sự đập tam lốt. Ở bát. Rồi bó phía xa ma xa mốt. Để lộ riêng của tò. Hãy đời nhôm. Nước khơi bị ơ nắng nhôm sự nọ. À xa sự đập lộ. À xa sẽ đập lộ của dân. À xa sẽ đập lộ. Lộ ôi ở bát lộ đập lâu dương chê chê. Sần nó. Ta là sần nó. Cá ớt cá cửa rục. Pê đầy lộ sổ cuộn thà. Nhìn ấy nhộm. Nhìn nhộm. Nhìn nhộm ấy. Vô lấy nhìn nhộm vô lấy. Mà hổ lộ đời xa anh chờ. Chứ bà lộ. Nâu. Toàn sổ cuộn. Lộ hợp an ta ai đong mê dùm tiêu ấy. Vậy bà em là mới cái nạc miên này. Anh bà sát cỏ ở đây chuộp ấy. À lúc nên mà chuộp. Nâng bà sẽ cốt cái bón tiệt. Ngọ bà sẽ lạc tâm. Sợ mạng chân ấy nhủ. Chân vừa miên hướng bài phán chả ná. Còn thà. Trong cả ná. Bàn phải chạy riêng rõ của màn phần này. Nông niêm chỉ vất chia lục xong đôi khí hơi. Đôi ta. Cả nà dương thì dây chồng tới với mình. Sẽ bài chết chùm phố. Bởi cố đá. Kê cầm phong phương chân. Vẫn ta ở vậy đây dương thì dây. Chia sạch chặt vì chả. Cả chánh bí. Bởi xa ba xa phút. Bởi ông lục đập. Bởi ông phá hành. Lực khoa hiện lá. Bởi ông khu. Chui bằng pinh bằng thèm. Xong át nằm mô tình đi. À thủ xa thủ ổ bởi cố nạ. Bàn bởi ông khu. Hà măng măng mặt mặt nà nhùm đó. Chân nực nông vì nấy bu hái trơ nơi cầm ở vạt ôm bị chia rửa chả nắng pram nằm bởi chỉ khỏi nhiều mắt bởi chỉ xa mình ấy mà chỉ vứt mò từ na có thử miền là cha ôm bị chia mưa đây hay chân cha ôm bị chia nắng đẹp là thử che với mình xăm tê. Từ dòng tập nâng tập chú ấy nữa. À lỡ ở lý hay chèm hò này. Ai cặp kệ thì ra mình xóm rung. Thì nghe anh chàng ngang ấy chân tới chết là bằng hò bằng hào. Tớ vừa bắt sạch ở đây chết là. Chắc ôm bị chia nó phải mà vĩnh thân nẹ rồng bây mơ tu. Còn sợ. Hãy bạp ta thường chết với mình xong. Thường chết với mình xong chẳng tờ. Được bọn cừu chôn cả đá nó luôn.
khơi tha mang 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 chẳng tử à, nâng cài cài bà nó dùng đó là ngày à, lấy chạy chạy chồng chồng su ông kru mà tích tiền chặt chọp dường thọp đằng máu cột tập bồi chia mà hà tì chô thọ một bồi chia mà hà và nhau chẳng hạn á sang tập bồi chia mà hà thẹn năng trong trong số bóng kru tha xong có bố chia mà hát thật năng để lược màu mạch nâng bố chia và xong bàn trọc bàn thôn chả ơn nâng lắng mạch giang mạch bàn bàn trọc chả ơn quần chả sạp sạp tới đôi của mô màu tà vuột nâng á quần chả hãy đấy bàn chia xong có bố chia mà hát thật năng nâng bố chia và xong hãy bàn trọc chả ơn nâng vì màu tam plâu nè vì mình ấy không bị các phương tiện thông mà đà để thưa ai phút bó để sắp mình sẽ thiê bố chia chung phù phật xong hay bàn thò bàn ăn thì xong trả lời nó vâng chân á nà nà lớp ông cừu này muốn bật thèm thì kết xong bạn mô tình nè nà phần tế thế ra bộ phật bàm hà thái xin bàn bộ phật bật sắp mở đáy rừng bồ chìa và sống và dọc bài mà sẵn tớ lúc chăn tích và anh đặt một vinh xuống xuống cái tha tiết giờ được kỳ lối cho một vinh bị vọt một vinh hãy thỏm ná để bàn trọc thuần bồ chìa mà hạ đầy chỗ bồ chìa và bốt miền đầy chìa thỏm ở bồ chìa mà hạ bánh nháo bồ chìa và thốt miền bình nhà sang cả bầu chia mà hai thần nắng đã bầu chia và sáng lên trò học à vậy đây chỉ sự phiền vẹn bệnh dừng do tư và kênh và sáng với ạc đại bàn ấy một bình tĩ và kênh và chạy thơ và hía ọ oh, bạc đừng và hía dừng ta tục lối ở đây chìm tổ nộp ta tẹt tiền ọ oh, hà linh mẹ nế nhớ không mẹ nế nhớ không này ớt lý lúc tập bánh sở đấu vô sở đấu bởi kênh lúc ớt miên ơn có ai mô khóa phó ớt lý tập bào tập bào ấy nằm cho hành tập bởi kênh lúc nâng vót lúc chán ớt lý bà anh chát tục tích đi cũng tạ tông ớt còn mấy ớt đấy chán ớt đấy hộp tiết thầm nàng chê đi cồn nàng vì mình thì nói bì già nhiệt nhộ đại dương cô bị phê bị cha đàn na chẳng có cả bộ chia và sắm nên tập thuần tìm mối bạch cho bọn là cả tìm bí và đạ lô bạch cho bọn nâng cả chia đẹp lại chẳng có trẻ sẵn thầm mà đá tế bị đá ứng trẻ sẵn cứ sật tần nẹ chế hai ai ta lưu trẻ sẵn sẵn nẹ chế hai nẹ sẵn cục trẻ sẵn sẵn nẹ chế hai hay ơi từ lưu đập ra sáng của cọt na mình ai thật ra mình ai ron truyền mình ai bia lia ba sai xong bây ta sắc mọc bị bỏ sáng của cùng cái hào thật mình đất đây chẳng ca đại dương ta cửa rút ta sai cúc ta văn tia ta kia và cọt na thả rồi mẹ bàn hương lọ lọ xem nhạc luôn này mẹ nói nhiều không đó rương lo lo bàn máu pro presang ăn để dây bịa sam pháp là bà ấy rồi đi ăn bị giao dây đau này này nó mất đấy tối tới pi ta tập hiệp rồi nữ bà con đòi thọ ấy đây là pe nhôm nhôm miên côn pro chẳng ai mà kia lô cái rồi bà con tham mà kia lốp chụp phạt này mà kia lốp chụp lên là bài nhỉ hay ta mà kia lốp bà con ăn vào bài như thế kia đi tu miên lo lo và xa trọc thuần nắng mắn ăn từ đáy từ đáy bạc bẩm mít mắn ăn từ đáy từ đáy bà ca rạc nà muối khăn ông phơi ở bài một xếm xếm rồi cá để bán cho tự kia trẻ sẵn cái này nhớ nhớ mùi tiết khăn ông xảy bệ miên hướng chê ông ba sọ mà nế quật miên mật phẹ quật
chỗ tập bùa mang nắng lục bùa bùa dù tới lúc chia thoa không có thoa tới lúc sắp lại thoa tử sắp mất phe nắng có chết màu ý mạch tử lục mạch chà tăng bị chỗ sang một phút mọi đôi chất ngọc lọ ná lục mạch chà ai phải riêng bạp nhóm gần ná khóa bàn ấy ta thử mấy bàn lộn mà cháy còn nâng nôm lại thử mấy lộn chia sầm lanh chỉ mật phẻ năng lộn bạp tha sử dụ lê riêng phở tiền tình tử còn kết bị bầm mô chôn bị kết tả chênh khóa tử còn chết là chai còn chết là thơ còn bạp chẳng nâng đó ọt tục chẳng mà sử dụ lộn tiết phở hai lộn mà cháy phở hai bạn ta nơi ta mà nói chẳng bà sợ xong xa lớp rẽ xa xa lớp rẽ xa xa lớp xa lớp phẻ xong mấy có thể đôi nơi ta mình ngọc xong xa lớp bầy xa lớp bầy hay ta đôi mình ngọc à lấy chỗ bố mất bố được ma mong tức bố sắp đọc bố đôi phong cừu mà thầy phải chạm mình chấm ốc phải chia này kháng vì nấy tu miên vì nấy đó ốc phải chia phải riêng áp bị thóng cừu áp bị thóng tớ hổ áp bị thóng tớ khủ bờ sốt ốc bờ sốt tớ chỉ bị ta riêng ôi riêng ngày mỗi cùng mẹ ấy bị cha ra nà tể anh và sân chia nơi và sọ cùng bố đôi sọc thiên nắng ấy lột sầm lanh ấy phải thật tập bố tốt ngọc ấy như ngọc ấy vì nấy của trả ơn à bị thoáng mà trả ơn ấy riêng nó chọc họ chẳng có cá ớt cùng nít môi thá sạc này sầm sân nâng kỳ hiệu viên có bàn này bán mật phẹt lục lọc chỉ mật phẹt nắng mò xua bạp hạt phòl nâng tới tả lời cầm á sắc chọn sắc tờ tu của bụt sân tư chạm mơ của bụt thăm mấy chạm sắc tư ấy tê mình hùa bê tê có chỗ tứ thoai bằng cúng sống bệ sà ma sàm bút đầm bấy sắc của bụt lục thăm mấy bàn sắc vì khổ năng thả bàn chỉ sắc mong bị vì nấy của chả ơn à bị thoáng của chả ơn hay riêng nó chọp sao chả ơn hay thân nó sạp bây ọt sạp tê tránh nơi cái hiệu việt tê bàn bà sạm mà sạm bốt thả lấy vì khổ ai anh cũng riêng chả ơn bê chẳng riêng tầm ở mốc bà này tầm môi bà này ý bóng bà ông phải tham mùi chẳng á đôi lục khổ ốc bà chia lục kru áp bị thom lục kru vì nấy ốc mên bạc tham mùi tê thà nâu bà này tiết nâu bà này tiết nâu bà này tiết chẳng nè hãy khi ông bà ngày nay mên à rám tự bù tiết tớ bầm lăng lắng à lâu cùng chọn sạc ấy riêng tam tà thạc cốt tự tà thạc cốt bạc thạc mê riêng tầm mùi cứ áp rộng chật đời khuôn ai vì khổ nông sợ bài chật ta mùi chân nâu tiết ta mùi chân nâu tiết thầm răng riêng áp rộng chật miền này ná chật nâng ấy xong khan chiên kê nổ nhổ áp rộng xong cót áp rộng xong cót tớ mình dù bà mát với tớ chì chạc thu bán nó thô cho anh phù tớ nhổ lên cho anh sắc tớ anh ấy bà dương này dễ mà vĩnh tha đồ bồn lấy đời xa tờ rô bà xong thầy nói nhận không trọc đại bàn rồi hốt đó là ạ đây giờ trọc mẹn trọc thầm thò mà đá tiết thầy nói nhận không ạ đây giờ trọc chân ca sạch cục bà xong bô chia bà xong nâng chân đai trọc miền trọc thò mà đá ạ đây giờ trọc sự thi á thẹt năng trọc cứ sự thi thầy nói miền sự thi hãy trọc nó một cuộc thật đọt đọt chế nó nhỉ
Xây lệ thần năng trọp sờ. Thế này nhớ không? Hệ lệ thần năng trọp cử cá khmạc bạp. Ao tập bạc thần năng trọp khlạch bạp. Chạc kẹ thần năng trọp cả lệ. Chụp con anh chớ này. Chịt đạch cho lấy con anh thần năng tiết lệ. Sất tạc thần năng trọp cả sạp. Chế sạp kỳ phong. Còn anh mình muốn ta anh, dây ta anh, bà cây ta anh, rồi chế, cây anh chế là anh kỳ phong. Bà nhà thần năng đi bà nhà, thế đấy, nhớ nhớ. Chế, lặng lại. Thế cả này, chỗ ta kia bà sáng ban thỏng năng, thế đấy, ban thỏng năng. Bạn thấy đôi chồng là thầm lực làm chẳng bà thạ. Bà sáng năng mình chế đấy, sạch cục và mấy cục nơi ta mình cậu. Trong, dù tôi qua chết khả nế chứ. Mà mất phép ấy, mạch tôi phép tôi biết ấy. Hay, ô, nó ngờ tự dọc. Chẳng đó thừa sử dụng bố. Bạn xong chia, xong khẳng bố chia mà hạ thật nặng. Thế này, nhìn không? Thấy, ca bố chia và xong nâng tiết nè. Dương ngọt sơ của bà chết tê. Vì ca ước miên là nóng ạ. À lỡ đây là khu khu sử hiệp. Tôi bây bê giúp mong mà đọc pin đọc bạc lúc. Vậy mùi sẽ đọc. Đứng mẹ đó là vì sao đó. Tại sao mà nó có sợ đọc. Sẵn mơ tờ ngày nắng rồi sẵn lũ. Dương vợ con cháu trả ơn đấy. Vợ cực trả ơn đấy vợ. Thế này à này phó. Nó phó mơ tớ rồi đang ở mấy à, mà việc Covid nó chọn. Chọn bậy đấy nó. Ốt nhiệt nhôm mau phó mấy. Chạy mà ngay mà lắng ngọt đấy. Đấy. Chỉ là cho tớ sợ đọc tớ đối thật. À râm để lốt ban. Pôl mùi nắng. Thừa dưỡng đụy. Cái hào thả rõm xâm ra khuôn ai nhá. Ồ, còn vô là hướng xe. Nó mò, mò kết là hướng nó đưa rõm nó đưa hướng đồng phớp tức. Lụt bạc. Thế này nhớ. Nắng chỗ kia bà sòn. Thế này. Thấy rương ra không nên chả ăn tiện. Tập máu ngọt chụp ra. Nè ngài, nít nhông ngân ha. Phải chìa, bà mang bà đá cho. Lực bà. Ê dân ná, bà ông cứ đủ thêm bà to. Xong thì môn chếp, xong mạng nằm mô thì nê. Sa thụ đang ai nhận nhôm miền sự thi cơ rục phai một cung chùm cua và sáng nức đòn ở đây là sáng để chỉ nẹ lẹ bóng nơi kể lẹ cái đường sáng món xa bó để sắp phai một cung nóng về ọc bị bẹt đôn bị pua ngá nó nhôm đó đang ai chấm cứ sợ lạc đó, mình tôi là dương hiên tùm lọt. Vì thà, không ai phải cùng bệnh phát xì mong, phải cùng lục xong. Và cô nè, sọc ra nè, nhông đó. Nhưng đang chật thà, xin phút ca xa vẹn ý chiên thì mất rũ này. Bệnh rây ở xong. Bệnh rây ở xong chặt phi sao ta tớ. Chặt tục chi bệnh rây ở xong. Nhiệt nhôm chìa, ủ ba sọ, ủ ba xì ca nó cỡ đói. Ôi tại ban sầm rạch. Sau ta cứ chặt châu nơi khăn ông ở đây là sáng ngay. Đại chia ti phân ti rồi lực sang khen xa ra năng cái chà mỹ nực đào. Và sang chia ở đây là sáng áp chế tư hê. Ông cừu lược mau mấy chia sầm mặt thì sáng nâng tập rê thập đạc tư. Nhưng nực tức đúc bình chế đẹp thoa sắc sang khen xa ra năng cái chà mỹ ảnh mưa tư khơi lúc rộm chẳng. Vừa ạch cao ạch chật chế đẹp thoa. Vẫn đã bị dừng vô và xong chỉ tìm bận nâng cứ và xong chỉ ở đây là một cuộc là ngài hay phải tiến cô đầu sẽ cái đây chỉ là thoa tới mình trong cua thả ông đi ông nu thế ông cừu chuồn cả đá lộ miền cồn chạy trả ơn chẳng tới phải cùng kiên chừng hắn và xong nói như nhôm đó là ngài ở tệ thả nè ni nè đu ấy tê trong chất nó vừa thoa vừa sát vừa bo để sọt chân tư nơi sự máy phụt cá nó miền sự thay mà nè nó còn muôn bờ sông máu cái chặt bờ sông nâng máu bờ sông nó còn sọt thọt lò dọn lùi chẳng á bắn nát nông điềm chia bờ sông đây vọt chặt máu quật từ phải cùng liền vào bát u điệp trong chừng khăn là sát ở bị chết
bà kênh đối bà hà rà hòn chăng xe bà đà là bê lực nghĩa chua mà đoàn tiết bà ngơi hai kia xua thế này sẽ thay mạnh bị phạm mạnh cửa rộp ăn nâng đôi cửa rộp bà hà rà hòn hay cho lực nghĩa nâng đôi mạch cô bà ngơi cái tao chua mình thay anh cung chăng ta tê phạm mạnh lô máu nông niêm tầm nàng ai bà sàng chẳng hắn hay nhau ta hay bê nâng ở lâu đi bà cua là hướng ai cái chuân chẳng hạn chẳng để nhưng cả đà thả phiếp bàn sạp của ông cựu chuân cả đà màu nâng chẳng ở nhiệt nhôm tầng o bàn riêng bằng áo chất cửa rút chùm pua bà sáng chia sáng cửa rất là nạ phóng hai riêng vị vuột luôn ai nâng tới chia sáng cửa rất là nạ phóng thật bật ra mình bàn mà bu cửa bật mến bật tái ca lê bọn kì lê mình chạm bạch tên nữ bu hề nói như nhôm đó là ngay bàn bị chà rà nà nữ thua lẽ bằng nơi ca bạc can lẽ bằng nơi ạ khổ xo là mũ lô phẹ tô xạ mô hạ lẽ bằng nơi xạ ca yên tật thệ ca bạc can thả miên khluôn đập và thôi vô chô chất ban xùm rách sao ta tới chô chi bạc xoàng đại là ngày hay hay nẹ đây miên xạ thiê thư tiên chùm pua bạc xoàng đôi xa, đôi chất xa, bồ đề xuất nâng ban thọ, ban an thì xong chứ ra hơn nâng xong bây tập bà ấn nâng nhìn nhôm bì nẹ niêng sẽ chia ta màu bà lòng luôn thưa chia ta dây vậy ta màu đạc bạc bà xong á nhìn nhôm đó nâng ngài môn là bố màu chia bà ấn là về hãy luộc ăn từ tua lên tại nhiều bọn miền bồn chờn hay màu từ tua lấy màu thừa tiền ấy tiết luộc bồn rồi bọn nẹt cỏi chẳng chẳng bạn nung bẩn lắm luôn thưa chia dây ta chặt vì nẹt niềng sẽ chia tá một đạn bạc ấy đạn bạc hỏi luộc đằng thấy nhôm bạn màu lùi bọn nẹ cỏi và anh tham miên bị nạ cỏi chiên cả nà tiết và lục xua thầm mạch bàn tha miên bị nạ cỏi chiên và lục tha nẹ đại tùm sạp tư thầm mây nó kia thư bọn thầm mây kia miên vì miên có thông và lư có khăn chiên tùm cung bọn du hói sao vậy là ngài chẳng em cả nà tham phép mình về ngay tế màu trả ơn hai còn này dương rầm lực đào bạc quân rồi ba bạc nhiên cái tật phong xe môn chẳng chia à rõm nôm ai miên sẽ cái đấy chỉ là thác nông bạc xong khả rạch tầm mạng đài chỉ nẹ bạc tế bắt đầm bay lê bóng nơi kể lê bạc tế bắt trừ bạc tế bắt trăng ủ chú bạc tế bắt nào đúng dương thua anh cung thua anh cung đôi sẽ cái đấy chỉ là nơi mà mình tích tiết cho nơi bà tê Sri Lanka miền lục côn mà ông nó tự bua dù mình tên đang bị mến rồi hốt đó bây tình đọc cho nắm nó đang mà chụp nhôm sầy thấy nhôm sầy nó phát nằm lục ông đang đại chỉ ôp chia thăm tự chui prap ao lục côn trong cả ná màu phong trong cả ná nực na bùi hưu ấy mà đọc tiền nhôm nhôm mặt squat mà mặt squat thành nâng lục côn hay lục côn nâng mình cháy prap nhôm nơi trăm và xa màu từ tua chừng han tiền nhôm nâng rồi ngày mình cháy prap tha cả ná nâng lục côn ăn prap bên nhôm đòn ngày bay khai chênh và xa cả lọp tới vĩnh ăn prap tiền lục ống màu vinh lục ông màu vinh mà đại đang xua thôi hay lục ông ấy hay mặt khơi lục côn không cả na mau chẳng cả na phải đam bậy mau thì mau ấy ta nhôm bậy khai
អូលោកកូនខ្ញុំកណាប់គុណចាស់បងគ្រូគាត់លោកអត់ជាប់ចំពាក់ហ្មងអត់ជាប់ចំពាក់សំបីតែញោមហ្នឹងមិនជាប់ចំពាក់តឡប់ទៅវិញម្ដាយថ្វែងគុំលោកកូនដើរផ្លូវហ្នឹងថ្វែងគុំក្បាលដល់ដីហ្មងតាអូលោកកូនឯលោកកូនលោកកូនគ្មានចិត្តជាប់ចំពាក់អីមិនតិចសំបីតែម្ដាយខ្លួនឯងយ៉ាងហ្នឹងញោមហ្នឹងដែលថាប្រសង្គរតនៈ ថ្វាយគុំហើយបានបុណ្យឬពេញបបោនឹងដោយសារព្រះសង្ឃមាននៅគុណធម៌ក្នុងចិត្តលះបង់នៅអកុសលហ្នឹងដល់លះបង់អកុសលទៅអរិយាបុត្រក៏គួរជាទីជ្រះថ្លាបតីរបស់លោកក៏ស្អាតអ្នកថ្វាយគុំហ្នឹងដូចធ្វើស្រែដែលមានជីជាតិដល់ពេលបានផលបានអានិសង្ឃហ្នឹងក៏បានផលច្រើនអនុមោទនាអង្គគ្រូមានអីបន្ថែមតិចទៀតហើយយើងបញ្ចប់ហ្មងមានទេណាមុន ว่าจับไปจังอ่านโมตนีថ្ងៃមកអង្គច្រើនណាស់ហើយសូមបំរែប្រមូលបុណ្យកុសលថ្វាយចំពោះព្រះសពសេមុនវិនិយៈសង្វរោបានធ្វើមរណកាលនៃធម្មទៅ33ថ្ងៃថ្ងៃនេះសូមបានព្រះអង្គបដិសន្ធិក្នុងទីសុគតិភពបានសេចក្តីសុខតាមសេចក្តីប្រសពប្រាថ្នាហើយសូមបានសម្រេចបុណ្យកុសលដល់ កណាព្រះអង្គគ្រូនីប៉ាឡោយួនកកដាប្រទេសរ៉ានប្រទេសរ៉ាគ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមទាំងអស់គ្នាជាពិសេសលោកគ្រូជើញមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកឆ្ងាយណាស់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាណាសូមមានបានិស័យបញ្ញារួចផុតចាកទុកដល់នៅព្រះនិព្វានគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាទៅអយ៉ាងធម្មទេសនានិទ្ធតារីកាសំដែងពធម៌ទេសនាក៏សន្មតថាចាប់តែប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង ជាទីពេញ
rung rung lại công nát na đầy sóc miên bệt ai ruộng prang thọ sông anu mô đệ ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.